Kaburo la iyo nyotaba Nela pasan la iyo kanjuo Opo inda la de nyo sampai la de buru la sonyo Ola kiri nala sore Ola ka sopiroto Nela mola iyo jolambe Ola pasti letivo juo Bonita alainyo sampai Onde sopi laira sonyo Batarana cambia tio barana la kabalimo Manona mangale esto sahabi sodurung mambo Mano bapara la ciman kola kalapan nene sana la otopuso Mano batan nampi tulo panjang buahnya tigo heto Mano batarana ikan garang ikan sana la kadampaho Mano batarana cambia sakadila iya la kambatigo Mano batarana purawe masa-masa purawe Mano iyo nanjando jando mana pejo doh sasuda iko Oh mano laga dabali modo dia gola kandung berarti tirawane baru diutalani awada mulade mana aku limah ladayo Tuhan Allah kok maknya sepi dalam kesendiriannya akarannya sepi mangko balagolah sifatnya nanduo atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal saratu mangato Allah akan kalimah kun kudrat dan iradat ko balago diambil dari bapak batu dua buah dek guru-guru awak ko mara kena kem pahaman supaya nak tentu doa sia dan kita dan selananya nah kudarai dan iradat kudarai Allah iradat Allah diibaratkan sebuah batu pak bu
Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad pemeluk kita wahai sahabat tulang saudara assalamualaikum katulang sahabat kalau kita kamang ngaji hakikat nyawa tubuh lan jatuh sakabe jangan disangka alamat aku disangka dua lan jatuh sasi kita itu di muka narapi orang aluma banyak kiramat janganlah kita kabacana bodoh membaca kalapu manona mudo anna jobapu manona mudo kota adu anna bapu tiado zaju sifana mukajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tapi nyatonyo ko indah paham di hati kita jalan sama tambah rimbu tak mungkin miawa kabar nabu ayo oi nak mungkin tumbuh hatan dori kudo nak mungkin babali ayat kaulunya ada purasu dengan parisu ada purasu dengan marasui apa bana cincin di jari apa pulo lilin joapi bagara cincin karena de jari bagara tubuh de sipan mani ko iyo uju amna sabananya diri tentukan jalan akan dilalui tentukan gunung ke kita daki tentukan lurah ke kita turuni singkuk la kuli tari laisi supaya nadape bijona kawi Allah la duduk di atas dan kursi ini kapal jantung Muhammad berdiri di pangkal jantung sebuku darah mati itu di Surambi kini di sana puluh Abu Jaya berdiri Bapak Muhammad Taman Ruhabi kok kalah Muhammad di paparangan ini negeri makan api kok mana Muhammad anggota lah suci anggota sama sekali masuk seluruh kampung Arabi itu landanya di dunia ini oh selamanya lanyo badana
disembuh alade karena dosa abangnya Olaya dola de bahasa alade ado baraka ano ladi kanda kana de barato kolori timoko alade sin nala samoh mesin alade kadodo onyo lokomotif sama lokomotif alade kadodo onyo mentri ala samoh mentri alade kadodo onyo tapi bukan menteri tukang asunti alade lai kamiba aduh bukan sunti alade nyoho ayam malam bukan asunti ianso bukan asunti ojawi lah bukan asunti ikut doa tapi menteri basilawai dolan adi pagi hari inang konde tarimo la kasibanya wahai tarimo osuko yodelayata dari sana so kodaro yodei lala Silawai la samosa mo oleno no patur illa de paiba jago badal latih latara sonyole lele sampai tanggal 7 non stop laiba jago yo de antala tatalo ala de antata akao
sikla de tukang curi itu iyo dengan insya Allah lakabata ya inyoju demi kanda malina cahnan di mukul de basamu lesara to tuangku imam lade bakanda lakanda aju lesara to pasni tiah lainan duduk ayolah di mukul iyo minta nala suruh sambo lainan kami labadu sila wada perdamaian padu pagi lainonangku iyo laikan tulah mengaji akara nola pengajian panti ada kita panti sekali di bidang agama Allahumma saudara ya ikhwani la ilaha illallah pahamdiyati la dijadikan cermin langit hijau bumi pemandang si arif baju di sini malie alam malona diri malie diri dan di dalam diri lade ado hati kini ado majazi di pandangan lahir lainan batin lade terkosi ala di pandangan batin rahasia tak sembunyi kalau si arif bijak memandang dari nan aso inyola bilang disimpan samonyo disatukan pandang lama anakku lima tampaknya hilang mandola tuan dan lebih bijaksana oh pandanglah buah di dalam bijo karena diri siapa nan punya Allah Tuhan batanam deh musim pabilo nene katulah marusid ladenan lade aluma kita oh sama sualam banala bagai rupo limbago adam den balung batompo lade balum baribu balum barbapo balum labasaru gonde balum lai banarako Allah den Nur Muhammad di dalam alemunyo di situ bijo iyo ay buluh kambanyo oh bijo na satu dari situ asalnya kalau dipandang dan indah baru pohon kalau dikaku indah terasa itu benar si penyu Tuhan bukanlah di luar bukanlah di dalam bukanlah baru putih hijau hitam oleh dengan lada ionyo itu oleh kita basalahan ojo kalau lada iyo dipandang oleh orang lada iyo yang Ilai pandang oleh tak sampai oka padu oleh nyo Tuhan di hampir lada iyo kamati oleh sasin iyo jalan oleh jangan iyo begitu gitu oleh sekarang di satu laikan tali kata pela iyo bapegang la supaya oleh natago oleh ujung dan di mano iyo nyohigo ojo kalau lada iyo tarapan Oko balum lada iyo nyotara Oba itulah iyo caronyo Leka padu iyo lanyo guru Nilai hendak
lana iyo latanyo Okarano lana iyo jalan Olay banyak lana iyo simpanyo Olay janji lana iyo ko sampai Onde ajal lana iyo ko tibo Olay lidah lana iyo lakanu Otak pandai nan berkatu ada pulai mana pulih mana ada iyo Tuhan lebakan lawala iyo kaade ambun lada ulai jantan onjokan lawala iyo kabawa kasih alai nyobula lada iyo kulima mali putih lada iyo nyoalam mali putih lada iyo nyotubuh onai nyawa layo badan kalau lada iyo dipandang dengan de orang lada iyo yang bijak orang di mata onde la di mata la di hati tanpa samparono buto de mangko mangan nampak samparono lumpuh la de mangko bajaja tanto alamat la para hubatullah malipatul lil hawadisi la de paham talata wahai saudara la de andai dan tolak coba lauji la de batu jointan timbangan la batu lebar joringan keputusan alemu la de kapado Tuhan la iman yona de hati la taramin de Tuhan la tubuh la de kito la de pil de Tuhan olah jadi la de iyo rasonyo dari soal iyo pengajian kok lagi dari itu kok ilang penyuruhan lepun kolah hanyut onde apinal pada lagarateh la balipe tulinyo bajala lagapadoh la siapo kaki tola ditanyokan panallah pula lagapadoh lautan kalau denyolawi ojo kalau lenyolawi odi jadi lalikan sampan o salamonyo lamonyo indahlah iyo kakara oleh ba itu kita memaham ba itu menurut ilmu pengajian agak mulai silam wahai sahabat itulah saudara soal pengajian sakian dibaca sakian dahulu dari kami berdua dari topala singala onan mulo para tamu dari pandai Arjuna hilangan lana iyo kadua sebagai sambungan itu nana putui cako demi apa isi kana di pagi hari nangku kalau dia mamalinyo aca di pungkuh lana bacamu sarato jungku iman oleh pagi hari nangku di manula de kasanan
di manolai kasana pinonton bersama maklum ladenyo kita ode sari ladenyo basuo Aladara batamu sarupo nako alakini batamu nandi hari rayo Silawan perdamaian kan jadi hijau atau silawan yo terakhirnya demi paisikan dapin kola basamo gadang jokete tuna lari yo mudo hai pakai kenal kenangan ode orang de pahadang lapai ko maklum iyo nyo kita oleh sarinan basuo olah lada iyo nyobana oleh indah lada iyo basuo iyolah malam denyo kini iyolah tapi bertemu muko betayo ramal yo dari Allah yo denala nama lakuaso memang bertemu lada nyobana iyo sudah bahari rayo manula si hadirin pinontola basamo kadang lajo kete tu sarato lajo mudo gada yo lananina odisa wilade galanyo Ikitela denaninda bagi maula dekanamo dipuku de nyorato iyo pado malam de nyonanko kana no kito jarang-jarang ay nambasuo ola dini hibur juo dusana jo lagula de nalamo jo lagula nyo ini sadihame malawa ibo namu dala de badarai adu makna sinala air mato namu yo de takana jo kisah yo de nalamo kisah seorang jando ditinggal mati de suaminya sedangkan de anaknya memang aduhai nan banimo ai tigo ananyo jantan duo ananyo tino satio denyo anak balai laila de kandanyo kanda anak pali yang gadang minta dibalikan oto pajero kanda anak nomor 2 minta kuliah ya ikabulan do kanda anak nomor 3 kilo minta Honda Vario kanda anak nomor 4 kilo minta HP Oppo ai kanda nampal yang bonsu balainyo dengan lade kakaknya iyo lade marenge onde la bakela de bunonyo o pagi nala jo patanggilo maminta ayah barunya anak kula ditinggal ayahnya mak ditinggal bapak hidup di tengah dusun domba balampu indah baminya hidup di tengah dusun dumah balampu ndak pakai minyak pagi-pagi ke ladang siang turun ke sawah malam mata merewang dumah terkenang di masuk susah malam di mata merewang dumah terkenang di masuk susah bilo anak menangis hatiku rasa ibu terkenang di masuk dulu dumah masuk ayah lari aduh terkenang di masuk dulu dumah masuk ayah lari aduh nadine cari gantinya hatiku alaminya anak lagi mengenya malum tahu seladang bena anak lagi mengenya malum tahu seladang bena kita kepada Tuhan
tabahkan hati kami menjelang anak gedang lumak minta murah rezeki menjelang anak gedang di padang lapai mandape bini itu irama rakamati laki ada irama kurang jambi ada lagu kisah nyonya toyo dan alai seorang lapadusi irama kurang yo batang hari atau irama rang de kurinci ada tiyo irama labang kinang tantu dituku ajo ditambahi iyo mak malina calah lamu de puluh di bangkinang nangko iyo layan kadek takau ayo kadek tidur untuk apa aku no den dekau den musikin awantu atempang pulo waktu kau pasti nasuko dia nang tempangko jadi minantunya elo kau cari uang yang kayo supaya isua idui kau kasona kalau jodeyen kau kan taniayo isu kau madu adiga golande ugang emang iyo ada yang cinan ke kau tapi kau pasti inakkan omong biarlah den menangis saja dek takonang ke kau sepanjang masa isu kau kawin joto kelado den agio kau kado asabungkui ayu lado supaya nak tentu dek kau isi hati denan la musikin asoja kau tinggalkan apu aguno deyan kau denan musikin aban tua buat pulo uang tu kau pasti dah suko denan buat ko jadi minantunya biarlah deyan menangis saja dek takonang ke kau asa panjang masa isu kau kawinnya tokelado dena dia kau kado sabungkui ayu miso emang iyo ada yang cinan ke kau tapi kau pasti manggalih SON supaya kau hidup kau nak modern biarlah den dapat penyakit ambayen iyo nan itulah iramanya panjago-jago lakan mato kini deba ala nakarancan deba abanale ka eloknya di mano iyo lah kata hibul panitia yo nan tinggal kini ko biarlah biar malina cai yo nan duduk ailah di muko karena beliau sampai kini lai batan duduk yo lah di muko karena beliau sabana bakonco iyo jo tukang ailah curi tu ojo lagu aku derang tu nanti marilah nyojuo sajaknya badan kini lah tua tinggi rasanya pada kian mamaline hati di dalam macok tai
ibu Mbak Malina mangana untuk para sayang ko Mbak Malina jauh Oma tolak kabuala dataga tinggi dalagunya Bajalan jauhan na indah badayonai Inilah tinggal tungkik sabatang lari bawa patang jo pagi Okon bayana adolam manala balai guno Mujullah untuk ado kamanya lamai Kau nyampang dape anak nandur hako nasib kasia oleh maka dikaduka Oi bamanua katiko duduk surah Harasonyo idu indah kala mulai Ai mato jatuh balina Mangala nasib di akhirat nanti Oh saja kete bandala dia ala para sayang Alun mencubul merasakan landu sana Amma ibadah cokuluh laban lalaikan Panah lari nasib badan malah Oh panah itu demam kini la taraso Badala sakilan indah yola sanang lai Manunggu mahui oh ya jalan pamtio Utang ketuhanan alun tabayalai Sawa gadang di lubang ubai Padi sarato juga mahnya Oh di malah ruh bajuntai mamalina Inilah kami Oh sadang sasarong Sawa kadang panjang bakelo aji baja ajo jawi putih alinjuan kata gajuo sayang orang ketiko elo kasia orang dinangkapul dia latuo badan mamalina tak campak sajo kapan ti jompong Oh talang orang rabaka koto talang awarabaka semua Oh malang orang mamalino ema kutiko tibu malang dia wanema Hai citawa tunggu dia ya cikarau tunggu di laman de orang kapa de malaya de mamalin ma akolah mungkin yo pulau nama jalan Oh di dunia merasa di akhirat mungkin badan kebasalan Eko di rantang namu panjang namu nyoba jelo jelo Yola di punta dia biasa kadar paguno di tuju ala ditambah jo iko buninyo di kami badu Ajo lagu minang iko namonyo Om misra molai apunyo karajo Anjo tuo babari juo akan nak mamalin andi mongko bersamo Bandala karinya sama la tumbuh Bandala tinggal tindak paguno Sumbulung pasalah rapu Jowi ko nasib mamalin kalau lah tu Sambulong pasalah rapu Joy ko nasib badan ko tuo Baratuk kinci kabaklah tuang janjo pane ananinda manenga Aduh bapak kai badan nyuang nyuang
kini menangi mengenai untung pakai badan wanjuang kini menangi gaya di sarung Ondera kampung pancari kayu Taralah denai kayu api badan jadi abu pada banan ko menahan hati Najale badan menjadi abu Apa dobanan ko kumunir na kunjung bagi yang sama Allah tumbuh badan nanti enggak indah paguno Oh sumbulunga apa salah aku coy kon nasib badan ko tua Sulunga pasalah rapu cuy kon nasib tukang curi to Manangi kinci laka batela suang hujan lagi pandai indah lamanenga pakai badannya wanjuang lagi ni manangi gaya dia teh lasu Aduh nun bapakai badan dian juang kini manangi aco lalo bagaduang yang kampung pencari kayu taralah denai ke kayu api Najale badan menjadi abu pada badanku menahan hati Najale badan menjadi abu pada badanku ndak kunjung babini Olah jadilah sonyolah dari kami dari badu panjanglah namanya badelo jelo Elo iyolah di putalai sagadang lapon dorundo tentukan disambung jungo Kona batamba joju undang kami kemari bisu harinya lebatan mulai nyoju lebar isu ala harinya Yo tentu kini lati boyo layo kualah jojangko kita labagaw dari mulu sanju Yo lagi dana batul langkian kemari nyoba kato Ihalan tak kurang maaf sajuhlah kami pintu Yo lagi ado salah jangka dari tukang lacuri to Nani kohla di bunni nyohla dari kami lan badu Oh mano sagala Oni ajo mama tu ojo mudola de aji ajo kakak demikian lagi sagalo dosana minumlah sajua maka lama sekarang kami minta ulang hanya kami antara labanya desalah duduk Allah ko salah taga aku salah kani aku salah napa kasualarmu batalah pica asila pia kusui sarolah banyak Onilah jemaah Oka kami minta sedikit lagi permohonan kami Maklumnya kita balai nagari Anta taupe, anta tapuji, anta ko basobo, kemudian hari labuanan golong di pasanan rami, walau di padang, walau di bukit tinggi, walau di Solo atau di Sumani, walau di
gugu di pesanan rami, walau dirimu sedang berburu babi. Oh dia di sawah sedang menyabi padi, dia di pasar sedang bali membali, dia di surau sedang mengaji. Elolah kita sapo manyapoi, kok lupa sana kami manyapoi. Kami lupa sana nan manyapoi, jangan baalulah depan cuki aduri, hanya batantan dengan tingguli. Baolah kami Allah kakadai nasi, tak kurang-kurangnya kakadai kopi. Oh sudah itu baorang nai bendi, kapan lapar lunai ototesi, bulinya kita kali yang nagari, ko buli jo pinta raunai amerpati, pinta jo pinto tukang silawa carikan bini. Oh begitu bana kandalan di hati, aku ndak jando bianan gadi-gadi, biarpun jando asa banyak piti, biar gak tuo darinya kami asa baliau banyak indu jawi. Pokoknya kami audisi ini, tantu lamoyo lambe urusan jo polisi di dalam tansi. O kanai kaki, o konda siang, o pagi hari, ko indah pagi ditutup malam hari. O sawatu lagi kasih dan ramai, muka suilah sampai nanti malam padang lapai, ibarat amanya buang di gelanggang ramai, ayam nan menang pupuknya badarai, ayam nan kalah sayo maripai. Dia malah pacah muka suila salah say, ibu bapa katinggal juga labadarai, kami kapulang bayaran gontai, anta pabilo masuk sampai dekarano badan Allah lenyai nan sawatula iyo lagi lane kasih dengan lana iyo basamu la ummana dari kami tukang lacuri to nilai baba ahan lainan bare nilai isu lari ko ado di segi bana silawai lari bacan to lara iyo nyohan ko oleh pasal lanyo kami lai kaduo oleh pasarnya oleh topan la singgala namulo para tamu lepan la iyo
kanyo leko indah lainyo sampai de angin lai rasonyo kaburo laiyo nyo tabang de lai pasan laiyo kanyo leko indah lainyo sampai lade buru lai rasonyo oleh kirim nala sore oleh kasopiroto nala mula iyo jolambe oleh pasti letibo juo nebo kita lainyo sampai onde sopi lai rasonyo dekaya nuri lainyo sajo karumah lainyo tanggo oleh kami iyo menanti nilai hati la iyo nan suko oleh ina malih menurut di telepon lainyo sajo oleh nomor lai telepon nak kami den la panyato nomor panala iyo arjuna ona mulo lai para tamu lai kan bana nak kami lai panyato oleh kosong lai nyulapan oleh na limo dua oleh na limo bale oleh jo kosong dua oleh na dua limo oleh na tiga puluhannya nela itu la iyo nyobana oleh nomor la diri ambo dengan insya Allah oleh kami menerima nomor langkah dua oleh tanya ke konco ambo 08 lai 52 63 jo 32 kosong ampe 5 ai itu angko oh bagala tuanku oh malin mancahayo neko nomor topan singgala oleh dalala yo kan jua 08 tigo bale 63 58 711 kosongnya oleh itu adalah nomor tuanku labai koto iyo dengan insya Allah lelai kami menarimu oleh orang lah di sekolah kadi doa lah dekan jua di doa lah dekan lah Tuhan lah yang kayo lah tahu lah dana panjang rasa kina lah murah jo hidup dalam lah beramal ku mati nak cuci pulau atau jatuhnya lah nak pegawai nak ia jo golongannya dari golongannya satu mungkin langsung ke golongan 5 atau jatuhnya lah petani hasilnya bali pegando mano bataran na itia taluanyo sagadan kapalo mano bataran na kambia tio barana la kabalimo mano na mangale sahabi seluruh mambo mano bapara la ciman ko la kalapan ne sana la otopuso mano batan nampi tulo panjang buahnya 3 heto mano bataran na ikan garani ikan sana la kadampaho mano bataran na kambia sakadila ia la kambatigo mano bataran na purawe masa purawe mano iyo na jando mana pejo do sesudah iko mano gae dabali modo la de andanyo ananjo kalau mati manciru pui masuk sarugo
Rasulullah